Et salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous avez envie de faire du sport. Aujourd'hui, on va faire du sport à la maison avec Fitness Boxing 2. Je vous invite à vous mettre dans une tenue confortable, à prendre de l'eau à côté et on va suivre la séance du jour. Allez, on va faire une séance normale comme d'habitude de 38 minutes. Un jour, on fera 48 minutes histoire de voir un petit peu ce qu'on a dans le ventre, mais pour l'instant, on va faire 38 minutes. On va faire un étirement tranquillou, un combo de crochet, un combo d'uppercut, un combo direct et on finira par un étirement pour décontracter nos muscles. Allez, c'est parti, faisons ça ensemble. Mettez-vous dans un endroit où vous pouvez vous mouvoir sans toucher quoi que ce soit et commençons ensemble l'exercice, les étirements. On va faire des cercles vers l'avant avec nos bras. C'est parti. Allez, je sais, c'est le matin pour beaucoup. On réveille son corps tranquillement. On met une main devant l'autre et vous levez les bras et vous faites des légers mouvements de droite à gauche. Il n'y a que le haut du corps qui bouge. Gardez bien les omoplates en arrière et vous pouvez respirer tranquillement. Hop. On inverse le sens des mains et on recommence. Prenez votre temps. Il n'y a pas de raison de se presser. On fait des mouvements lents, légers, histoire de se dire à son corps, on va bientôt s'y mettre. On va s'y mettre, bonhomme. Allez, on lève les bras en arrière. On met les bras en avant. En arrière, vous bombez le torse. Et en avant, vous courbez un peu le dos. Super. Alors, on se met sur une jambe maintenant. Sur une jambe, on se met sur nos deux jambes, mais vous vous mettez comme à l'écran. On appuie sur une jambe. Et la jambe qui est tendue, en fait, vous levez le talon comme ça. Pour étirer le mollet, on change de jambe. On laisse le dos assez droit. Pas trop non plus. On secoue les poignets et les chevilles. Et on a fini pour les étirements du début. Donc vous pouvez mettre dans vos mains des Joy-Con si vous avez une Switch. Ou alors vous pouvez ne rien avoir et puis mettre vos poignets comme ça, comme à la boxe. Vous mettez une jambe derrière et une jambe devant. Donc les mains au niveau du menton. Et vous faites un mouvement de bascule d'avant en arrière pour faire un rythme en fait. Et ce rythme, on va le garder tout le long de l'exercice. Et on va suivre les coups à l'écran. Donc ça doit arriver de l'extérieur, les crochets. Là, vous donnez un coup vers l'avant. Comme si vous aviez un gant de boxe à la place au niveau des mains. Vous essayez de bien tendre la main, enfin le bras, quand vous donnez les coups. Allez, c'est le début. On commence doucement, mais sûrement. Vous pouvez mettre de la musique en fond, j'ai oublié de vous le dire, mais
On va inverser la position. On change les jambes d'orientation et on se remet en garde. C'est parti. Donc essayez de faire le mouvement correctement de l'autre côté de l'écran. Et vous allez voir qu'à la fin de la séance, si vous faites pas beaucoup de sport, vous sentirez qu'en termes de cardio, de mouvement, il y a des petits trucs sympathiques que vous devriez voir. Gardez le rythme, respirez bien. Et assurez-vous de placer chaque coup au bon moment, donc on rechange de sens. Et je vous laisse suivre comme le coach à l'écran. Là, dans ces exercices, je ne suis pas plus avancé que vous. On suit tous ensemble le coach. Histoire de pouvoir faire du sport à la maison, à notre rythme. Et en plus, vous n'avez besoin d'aucun matériel. Alors comme ça, si jamais vous vouliez pas mettre d'argent dedans, je vous propose tout gratuitement. J'espère que vous apprécierez ces séances. Super. Allez. Allez, on bouge son bol. On se défoule. On voit avec ces séances que le sport c'est aussi un plaisir, quoi. On peut faire du sport en rigolant et pas en tirant la gueule tellement on fait des efforts et que ça fait mal, quoi. Là, on fait du sport, mais dans la bonne ambiance. J'espère que vous apprécierez un petit peu cette ambiance, quoi. Je vous laisse
Je vous laisse vous concentrer sur les mouvements, tranquillement. Allez, on respire, on visualise l'action avant qu'elle arrive pour être préparé. Faire les bons enchaînements. Allez. Mettez-vous sur vos deux jambes, respirez tranquillement. Si vous avez une boisson, vous pouvez prendre une gorgée ou deux. On va faire le deuxième combo ensemble. C'est parti. Combo d'uppercut. Alors les uppercuts, c'est des coups venant du bas vers le haut. On essaye toujours de viser devant nous, donc soit un menton invisible, soit une personne invisible que vous foutez devant vous. Vous imaginez ça devant vous. Puis vous essayez vraiment de mettre des coups au niveau des épaules, quoi. Ça, c'est à votre hauteur. Cherchez à bien tendre les bras comme il faut. Et l'important, c'est de faire les mouvements de l'autre côté de l'écran tranquillement. Allez, on se met en garde. On prend le rythme de bascule d'avant en arrière. Et on essaie de faire de son mieux. Incroyable. Ok.
せーの、一発二発、脇を締めて打っていきます。せーの、ワンツーアッパー。せーの、ワンツーアッパー。ストレート出します。せーの、ワンツーアッパー。ストレート、それです。 Les uppercuts, ils ont du mal à リ se, ズムよく。せーの、ワンツーアッパー。ストレート。 à se valider, mais bon, bah, c'est peut-être dû au Joy-Con. トントントン。はい、 L'important, テンショ c'est ン de 上が faire ってき bien ま les したね。 mouvements de l'autre côté de せ l'écran, ー comme の、je vous ai ワ dit. ンツーアッパー。ストレート。 On せ suit ー le の、 rythme, 足腰の回転を意識します。せーの、 on se リズムの défoule, パンチは力強く。 on せ lâche ー tout. の、ワンツーアッパー。ストレート。せーの、123456788。ワンツーアッパー。ストレート。せーの、上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、 OK です。それでは一度呼吸を整えましょう。よく On va 見たら changer de 動き出て sens. ますよ。 Le 動き coach を nous 止め dit ないで打たないように qu'on bouge し plutôt っかり bien, パンチを打ち分けましょう。 qu'il faut pas se それ tromper ではスイッ d'action, チします。 et on va y 右足が arriver. 前、左足が後ろです。右手を前に持っていきます。 Allez, リズムを作ります。 on se met en garde, 1、2、前、後ろ、 on 前、 reprend le 後ろ。 rythme. それでは右アッパーいきます。せーの、ひねってアッパー。落ち着いて。 Détendez-vous un peu. ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋 Ok. 使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。 Gardez le coude ひねっ plié. てアッパー。内側からしっかり打ちましょう。下からアッパー突き上げます。 Du bas vers le haut. 相手の顎を狙いますよ。せーの、 Mais ストレート出します。せーの、ひねってアッパー。ストレート。せーの、 je dois pas être précis dans l'action, ou je ne sais pas, mais ひねってアッパー。ストレート。足腰の回転を意識します。せーの、ひねってアッパー。ストレート。せーの、ひねってアッパー。ストレート。拳が下に行かないように。 laissez pas tomber votre poing. Alors ça veut dire gardez bien vos mains au niveau du menton. ワン、ツー、構えて。ワン、ツー、せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワン、ツー、打って引いて。ワン、 Comme à la せ boxe. ーの。ジャブを戻しながらストレート。続けてアッパー足します。ワン、ツー、アッパー。それです。せーの。1、2、3、それ。せーの。パンチが流れないように。せーの。一発、二発、三発。右からワン、ツー、アッパー。せーの。右、左、右。動きは大きく。せーの。ワン、ツー、アッパー。呼吸をしっかり。せーの。 On respire せ tranquillement. ーの。ワン、ツー、アッパー。せーの。一発、二発。脇を締めて打っていきます。せーの。ワン、ツー、アッパー。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート出します。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。それです。コンビネーションです。リズムよく。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、テンション上がってきましたね。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。足腰の回転を意識します。せーの。最後のパンチは力強く。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、 OK です。リズムに乗ってきました。 J'espère que vous y arrivez. 残りあと半分です。全身でリズムを取りながらタイミングよくパンチを打ちましょう。もう一度スイッチします。 Allez, on change de sens. 右足が後ろです。左手を前に持っていきます。リズムを作ります。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは左アッパーいきます。せーの。ひねってアッパー。悪くないですよ。ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの。脇を締めて打っていきます。ワンツーいきます。せーの。ワンツー。軸をしっかりとイメージします。ジャブを戻しながらストレート。せーの。パンチが流れないように。せーの。ワンツー。これを早くいきます。せーの。ワンツー、ワンツー。左から上半身だけで打たないように。せーの。ワンツー、ワンツー。せーの。1、2、3、4。せーの。ワンツー、ワンツー。せーの。左、右、左、右。せーの。呼吸するのを忘れないように。せーの。
ー足します。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。リズムよく。ワン、ツー足します。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて、ワン、ツー、それです。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、ワン、ツー、アッパー足します。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて、ワン、ツー、左アッパー。そう。せーの、上半身だけで打たないように。リズム、1、2、3。ストレート足します。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて、ワン、ツー、アッパー、ストレート。ナイスパンチ。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて、ワン、ツー、アッパー、ストレート。あと4回いきます。構えて。あなたなら余裕です。Allez, courage. せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて、ワン、ツー、アッパー、ストレート。それ。せーの、1、2、3、4、5。息を吐きながら。せーの、左、右、左、右、左。続けていきます。1、2、3、4。Essaie d'être précis dans les mouvements. ツー、ワン、ツー、アッパー。最後のパンチは力強く。はい、OK です。熱くなってきましたね。 Et en vrai, あと少 si し on で suit 終わ bel り et です。 bien 複 l'effort 雑なコンビネーションでもコン à ビネーション garder le で rythme 最後まで et à 集中 faire し les ていきましょう。 mouvements, les それでは combos スイッチしま d'exercices す。 comme on le fait, 右足が前、左足が後ろです。 eh 息を ben, 前 on に出し arrive ま à す。 vraiment avoir リ un ズムを petit 作りま rythme す。 de sport 1、sympathique. 2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それで Allez, は on se 右 met アッ dans パーい l'autre きます。 sens. せーの、ひねってアッパー。悪くないですよ。ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。ワンツーいきます。せーの、ワンツー。軸をしっかりとイメージします。ジャブを戻しながらストレート。せーの、パンチが流れないように。せーの、ワンツー。これを早くいきます。せーの、ワンツー、ワンツー。右から上半身だけで打たないように。せーの、ワンツー、ワンツー。せーの、1、2、3、4。せーの、ワンツー、ワンツー。せーの、右、左、右、左。せーの、呼吸するのを忘れないように。せーの、アッパー足します。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい、ワンツー、ワンツー、アッパー。リズムよく。ワンツー足します。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、それです。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツー、アッパー足します。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、右アッパー。そう。せーの、上半身だけで打たないように。リズム、1、2、3。ストレート出します。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー、ストレート。ナイスパンチ。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー、ストレート。あと4回いきます。構えて、テンション上げましょう。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー、ストレート。そう。せーの、1、2、3、4、5。息を吐きながら。せーの、右、左、右、左、右。続けていきます。1、2、3、4。せーの、ワンツー、ワンツー、アッパー。最後のパンチは力強く。はい、 Et voilà, OK です。 avec des entraînements comme ça, moi je vous dis, on vous fera plus chier après ça, hein. Parce que si お疲 quelqu'un れ様でし vous た。 emmerde, eh この ben, アクションいかが souvenez-vous で de した ça, 苦手なアクションはレクチャーで練習しましょう。 il va pas comprendre sa douleur. それでは結果の発表です。次は期待しています。次がラストです。 On va faire des combos direct 1, du coup là ça sera juste des coups
vers l'avant. Il n'y aura pas de crochet, il n'y aura pas d'uppercut. Et si jamais vous trouvez que le rythme il n'est pas assez soutenu, quand on se met en garde, au lieu juste de faire ça, vous pouvez sautiller d'une jambe à l'autre. Ça amplifie le cardio. Et dans vos coups, soyez énergique. Ce qui fait que vous allez vraiment intensifier chaque coup. Et plus vous allez mettre de l'intention dedans, plus vous allez amplifier le coup du rythme en fait. Si jamais vous trouvez que ça ne va pas assez vite ou il n'y a pas assez de... Si vous trouvez que c'est assez, bah, suivez l'exercice comme vous le sentez. Allez, on s'y remet. Respirez comme vous le sentez, soit par le nez, soit par la bouche. Quand vous donnez des coups, vous pouvez aussi faire ça. Les mains bien au niveau du menton. Allez, courage. Sympa quand on veut amplifier le cardio. Vous avez juste à sauter d'une jambe à l'autre au lieu juste de faire une bascule d'avant en arrière. Et il y a vraiment un truc qui se fait. Je vous invite à essayer maintenant là. Vous pouvez sautiller d'une jambe à l'autre. Respirez bien. C'était bien d'une jambe à l'autre. Hein. Pour ceux qui veulent, mais... Et vous allez voir que on peut intensifier nos exercices tout seul en fait. Faites-le à votre rythme. Visualisez bien l'action avant qu'elle arrive.
あと8回いきます。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。トン、トン、トン、トン。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ストレート。はい、二の腕を意識して。リズム、あと4回。ワン、ツー、ジャブ、ストレート。せーの、1発、2発、3発、4発。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ストレート。ラスト、最後のパンチは力強く。はい、OK です。リズムに乗ってきました。 Super. J'espère que vous arrivez à 残り suivre. 半分です。 J'espère que ça vous パンチ plaît. を打つときは腹筋を引き上げてタイミングよ N'hésitez く pas パ à ンチを打ち liker ま la しょ vidéo si c'est le cas う。もう一度スイッチします。 et à vous コン abonner ビネー pour ション suivre les は prochaines 右 séances. 足が後ろです。左手を前に持っていきます。 Et on リズム recommence 作り dans ま l'autre す。 sens. 1、2、1、2、前、後ろ、 On 前、 suit le 後 rythme. ろ。それではジャブいきます。せーの、ジャブ。完璧。せーの、打って引いて。 Main au niveau せ du ーの、 menton. ジャブ。常に Vous 腹筋 prenez を le 意識し rythme ましょう。 que vous voulez sur せ vos ーの、 jambes. 続けてストレート出します。せーの、ジャブ、ストレート。 Vous respirez bien. せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、シッシッ。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。コンビネーションです。せーの、トン、トン、トン、トン、トン。しっか On り決めていき sépare ます。 bien les coups. せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい。1、2、3、4、5、6。リズムよく。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、せーの、トン、トン、トン、トン、トン、せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、せーの、二の腕を意識して。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。はい、左、右、左、左、右、せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー。はい、ワン、ツー、ジャブ足します。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。ワン、ツー、ジャブ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、左、右、左。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ。せーの、動きが小さくならないように。最後、ストレート足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。あと4回いきます。構えて。あなたなら余裕です。 Allez, courage. せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。せーの、二の腕、腹筋、脂肪を燃やして。1発、2発、3発、4発。あと2回、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。もう1回、しっかり決めていきます。はい、OK です。熱くなってきましたね。あと少しで終わり Vous です pouvez vous よ。 mettre sur vos deux 複 jambes. 雑なコンビネーションでも混乱しないで。 Respirez しっかりパンチを tranquillement. 打ち分けましょう。それではスイッチします。右足が前、 On se 左 remet 足 en が後ろ garde で de す。 l'autre 右手を côté. 前に持っていきます。リズムを作ります。 1、 Allez, 2、1、2、前、 c'est 後ろ、 magnifique 前、 jusqu'à 後 présent. ろ。それではジャブいきます。 On s'en sort bien. せーの、ジャブ、ナイスパンチ。せーの、打って引いて。せーの、ジャブ。常に腹筋を意識しましょう。続けてストレート出します。せーの、ジャブ、ストレート。せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、シッシッ。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。コンビネーションです。せーの、トン、トン、トン、トン、トン。しっかり決めていきます。 Chaque coup doit せ être ーの、 bien ワン、 placé. ツー、ジャブ、ワン、ツー。一回リズム取り On ますよ。 garde le トン、 rythme. トン、トン、はい。1、2、3、4、5、6。リズムよく。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、せーの、トン、トン、トン、トン、トン、せーの、
してはいワンツージャブワンツーはい右左右右左せーのジャブストレートジャブワンツーはいワンツージャブ足しますはいワンツージャブワンツーワンツージャブせーの123456789右左右せーのワンツージャブワンツーワンツージャブせーの動きが小さくならないように最後ストレート出しますせーのワンツージャブワンツーワンツージャブストレートこれで完成です頭の中でパンチを整理しましょういきますせーのジャブストレートジャブワンツーワンツージャブストレートあと4回いきます構えてテンション上げましょう Allez, 30 せー secondes. のワンツージャブワンツーワンツージャブストレートせーの二の腕腹筋脂肪を燃やして1発2発3発4発あと2回ジャブストレートジャブワンツーワンツージャブストレートもう1回しっかり決めていきますはい OK です Ouh, super. お疲れ様でしたこのアクションが良かったですよこの調子なら Vous pouvez まだまだ boire. 上達し Si ます vous ね avez trop chaud, vous pouvez enlever une それでは épaisseur. 結果の発表ですまだまだいけますエクササイズを始めてから30分がお疲れ様でしたでは Et on va passer à la phase de récupération. 最後は On va faire les étirements du début. 疲労を残さないためにも Ça va être la même chose. それでは Histoire que demain on se lève pas avec des courbatures. はじめに Allez, 肩を大き faites く des 回します cercles vers l'avant. 前回し背中肩甲骨を動かしていきましょう Puis vers あとは l'arrière. 後ろ回し繰り返しますね前 Vers 回し l'avant. 後 Puis ろ vers 回し l'arrière. はい OK です右手を前にして腕 On を上げ met ます une main devant l'autre. Vous levez les bras そのままゆっくり et 左 on 右 fait に des 動かしましょ mouvements légers de droite à gauche. う動かしながら肩甲骨を上に引き上げていきますよ Allez. はい OK です On inverse le sens des 手 mains を前にして腕を上げます et on recommence. 全身を大きく伸ばしますそのままゆっくり左右に動かしましょう動かしながら肩甲骨 Pas を trop 上に引き上げてい rapide. きますよ Les omoplates en arrière. はい On se recentre 腕を et 肩 on va の mettre 高さ les まで bras 上げ en ます arrière. 背中を丸 Puis on め les ながら avance. 腕を前に伸ばします腕を引きながら胸を大きく広げますよ後ろへ前へ繰り返しますねはい OK です On va passer aux jambes. 左足を一歩大きく下げますそのまま上体を斜め前に倒しましょうかかとを地面につけて頭とかかとを一直線にしますよ左足のふくらはぎを伸ばしていきますね足を入れ替えますね右 On 足を inverse le 一歩 sens 大 des きく下げ jambes. ますそのまま上体を斜め前に倒しましょうかかとを地面につけて頭とかかとを一直線にしますよ右足のふくらはぎを伸ばしていきますね手首や足首よく動か On していきましょ secoue う les chevilles et les poignets.
les bras et les jambes. Vous pouvez faire des cercles avec les épaules. Et on a fini les étirements finaux. Boum! Donc voilà, j'espère que cette séance de sport vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à la partager à des gens qui voudraient se mettre à faire du sport débutant. Et je vous invite à profiter de votre journée à fond. À la prochaine. Bye bye. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à liker. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à t'abonner.